Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuah tagak kemudian simpang kamusaji malandai kai kuah koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hamba tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuah ke nenek mamak dek taat kai memkati mantakan niat ya sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah balahan rajo baluaruhum sapian rajo benua Cino nan tinggal di pulau Panconangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat-adat bepaga budi baso balingka sopan jasantun baling kuang raso pareso saratolelo basi